Kik ni ei le i vekpi in ah tuni hun manpha hong pia eite tawh hong omkhawm i Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni takin ah ka lungdam mahmah. Bang hang hiam cih leh kum tampi ka kikhenpih ka muh loh lawm tampi takte le lawm thak tampi takte Topa'n hong musak in ah, tua bek tham lo in ah tuni hih munah hun uk, maw taw, siamah Mangngek zong kimuh loh sawt peuhmah in ah, cidam hang kimusak in ah, kimaingap lua in ah, kimuh phet ah nang si nai lo mah maw bang kici phial maw. In tuni a minthang vangbang ZCA pawlpi ah kei bang Malaysia hong pai mun mahmah in ah, hun bang ngah nuam mahmah ahi zong, home cell cih khawng a bel hun zang zel in ahi zongin ah, pawlpi hun, hih bang hun nuamte ah zang kha ngei lo in ah, tuni in ah no teng mai-ah Topa maipha zong, Topa zahtak, mission nasepna ahi zongin ah, tua ciangin ah kalsuanna, Topa zahtak khangno tampi takte le nupi tampi tak, papi tampi takte mai-ah tuni in ah kong din theih manin ah nakpi tak ka lungdam. Halleluiah. Ko mission Kawlgam khawnga mission sem pawl bel ka mai vuah hun khawng ka zat uh ciang mi li le nga khawng, 10 khawng cih bang om, tuate mai-ah hun kizang in ah, hih bang mipi mai khawng i din ciang maih bang kikhen nuam lo e. Sawtpipi a kitawi kha in ah, tua ahih man tuni in ah na maitang kong muhte ka lungdam in ah, kum tampi tak hong sawt khak zenzen le long, siapa ei pawlpi ah kikhop nop hun sawtpi tak hi in ah, tuni in kikhawm pan ahih teh, beisa hun ah hong pai a hong zat loh teng tawh gawmkhawm in a sawt kha in a ci un la. A yang hong tom zenzen le zong, siapa pen hih ei pawlpi ah hun ngah kik nuam ahih teh a hun tomsak hi na ci un la. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian maipha zonna cih khawng le Topa ding nasepna tuhun ciangin ah kei bang ka lungsim sungah hong suak den a, Kimbawite ci pan mah bangin ah, miksi leng i paikhiat nopna maw taw, i thawl nopna mun tampi tak om. Vasai leng i len nopna mun tampi om maw taw. Tua mah bangin ah tuni in ah i sep nop tampite lakah tuni in ah khangno tampi takte, i lungsim sungah kei bang ka phawk pen bang om hiam cih leh, bangbang hi ta leh Topa adingin ah, khangno i hunte i zatkhak, khangnote Topa adingin ah ma na pankhak uh tua pen hampha hong sa mahmah ing. Halleluiah. A beisa kum 10 val lai pekin ah ka lungsim sungah hong suak leh, mailam ah zong thupi mi khempeuh, i Zomi khempeuh in ah thupi i sak ding le i ngaihsut ding le i zuih ding cih pen thupi ka sak, thu masa ci ni in ah. Tuate lakah bang om hiam cih leh, in kei bang, ka lungsim sungah thupi ka sak pen bang om hiam cih leh, khatna Pasian i koih tawntung ding thupi sa ing. Halleluiah. Halleluiah. Pasian tawh tonkhop loh pen i lemmel lo maw taw, tu lai pau leh i vaisah thei e. A yang Pasian tawh i tonkhop nak leh tua i vai a sah khempeuh zong Topa in ah i mang honsak in ah, i lampi honsak in ah, thupha hong pia hong tonpih Topa hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah nambat khatna Pasian koih ni. Tua ciang Pasian zom ah a thupi penpen in ah innkuan thupi sak ni a ci ing e. Tua khit tak ciangin ah i nasep. Halleluiah. Tua ahih manin ah ken ka ngaihsutna 2017 kum khawng in ah ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, Pasian hong piak, i tengah Cingnute, a nungate, man kong piak pawlkhat man tuate damdam in lak toto ni maw taw. Ka innkuan man uh, kong piak nunung, ka innkuan man uh hih, Topa min tawh tu laitakin ah, Topa hong piak tanu thum le tapa nih hi in ah, tu laitakin ah ka tanu a gol pen Korea ah college kum nihna ahi in, tua lo ko a dang teng tu laitakin ah Topa lenggah huan ah na a sem hi in ah, tua mun ah ka lungsim sungah Topa hong piak leh ei nupi papite in ah i theih ding leh i zuih pahpah ding. Amen. Guai, papi bangzah om hia leh na khut hong lam dih ve vua leh papi. Papi teng khut lam dih vo, papi teng. Papi teng, papi a suak nai lote in bel lam nai kei ni ei. Papi teng pen a taktakin ah i innkuan a dingin ah senior pastor dinmun hi hang ei. Khutbetna tawh pahtawi dih ni, pate khempeuh. Nupite le nupite. Ei, assistant pastor hi uh ci ei no teng pen. Ei, khutbetna tawh pahtawi dih ni ei. Member te, nungak tangval teng hih munah a tute ahi zongin ah, mawtaw, khangno teng na khut hong lam dih vo. Halleluiah. Pahtawi dih ni, pahtawi dih ni khangnote. Amau pen i member hi ve. Halleluiah. Ta nga na neih leh member nga nei. 10 na neih leh member 10. A yang tua na tate pen innkuan sung a ukkhial mite hawmsuak dinga, mizawngte pen mihaute sila suak tawntung ding hi ci ahih manin ah, tuni-in ah ta 10 na neih leh na tate senior pastor le assistant nun hoih taka na uk ding tua pen Topa in ah nang le kei tavuan hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. 2017 kumin ah ka lungsim sungah hong suak pen bang om hiam cih leh, ken ka tate, Pasian hong piak tate pen khatna ah puansilh likten guan zo ding, a tangguang a koih lo ding. Nihna ah gilvahsak ding. Thumna ah pilna pia ding, sang ah sang kahsak ding. Lina ah Sunday school ah le senior pastor te zong ah, pastor te in ah pawlpi sungah Pasian thu hong genpih ding. Tua hi leh a kei pa dinmun khat ah ka dinmun pen a zo tavuan ci hing ci-in ah ka kingaihsut hun om e. No papite, assistant le senior pastor te tua dan na ngaihsun ngei uh hia guai? A ngaihsun ngei teng khut lam dih ve vua le. Na ngaihsun ngei uh hia? I ngaihsutna zong om kha beek lo cih sim. A om kha nai lote tua kipan Topan ah tua ngaihsutna hong pia ta hen. I dinmun Topan telsak ngiat ta hen. Biakinn sung khawngah lamlam diangdiang bek hi lo dingin ah i tate mailam ding a ngaihsutsak thei pastor te, amen, assistant te Topan hisak ta hen. Ken tua ciang hi leng ka dinmun ah ka lungkim mahmah ding a ka ngaihsut leh Topa in ah hong hopih in ah, ka ta aw, kong piak tanu tapate pen vokvak akvak ah a gilvah ding ciang bek a vak dingin ah nang tavuan hong pia hi keng in, vantung gam ciang dong tut ding tavuan kong pia hi Topa in hong ci hi. Halleluiah. Na tavuan uh thei ta uh tua kipan. Nupi papite, nungak tangvalte zong zi nei a ta ka neih leh, ka tate pen vantung gam ciang dong tut dingin ah Topan kei mawhpuak hong pia hi cih pen tel lo a, lawmte khat tawh ka kio leh, lawm nang bangci i kum lah kibang pianpian a zi nei hak si cia ka cih leh, lawm kei maw, hell khuk sung tung ding khawng, ta khawng neih behbeh kul sa keng ci e. Kiten khawng bel baih lam maw, a yang i a tavuan pen baih lo e, khat veivei ciang maw tawh. Nidang ah siana kap in ah, a zukham sul a, nitak ah nungak khat ciahpih in, a zingsang ciang a lawmnu ciah kik ahih ciangah a zi min zong thei lo, a mel zong thei lo a ci dan. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah a dinmun baih napi-in ah, zi neih ta neih baih napi-in ah, tua Topa ading mapangah i kalsuanpih ding pen baih lo hi teh tuni-in ah, nungak tangvalte in zong hoihtak ngaihsun a, i khinkhai siam ding thupi sa hi. Tangvalte khawng, Malaysia tangvalte khawng nungak hong khemkhem ding e amau. Ei lakah bel om sam kei ni maw. Tangvalte in pen nungak khat a ngah nop man a, zu nene khat in ah, kei zu kikhel ta. Ka kikhel zawh ci-in ah, a ni kha khat kha nih khawng khelin, tua khit ciangah a lawmnu a ngaih a ngah ciang zu ne kik. Tangval tam mahmah hi. Lawmte bang, ko khuaveng lamte bang, u aw, i kingaih lai-in ah nong sat kei a, bang hang tun hong vuavua na hia cih leh, lenlai singkhua bawk tawi om sam dia cih dan. Tangvalte nungakte khawng khemte tua dan khawng om thei ei. I lenlai khawngah singkhua bawk tawi a i zi ding a i teel i ngaihte khawng kivat gawp pah sam lo cia maw. Tua i teh ngaihsut huai. Halleluiah. Tua teng thu mapi ci ni. Tua khit teh tutung kong paina pen, kong man piak teng lak dih ve bua le ci. Ken bel ka et sasa in ah no na muh nai loh khawng om leh. Hih tenga man hong kilakte, tu laitak i mission ah, ko mission bek hi kei, i mission ah lawmte, nupi khat in ah, a lawmpa a nung thak khuat nuam ahih cianga, a lawmpa in, lawm ka nung khuat dih ve a ci. Ka nung ci kei ve, i nung ci ve a ci dan a. Tua pen i mission, i mission sepna tu laitak, tua Zuzan ah ko vengah, cu cawne mi ah, pi 30 le pi 5, pi 14 le lang hi in ah, hih tua hong kilak lian pen i mission ah a inn masa le hua hong kilak, ahi dingdiang pen i mission sepna, Kawlte lakah mission sepna hi in ah, tua ahih manin ah tu laitak dinmun lian ah tutung kong paina pen bang om hiam cih leh, 2017, hih pen tu laitakin ah i mission ah tan lang pan tan giat ciang, Nipi zawh ni khat ni pan ni thum ni ciang i laihilhna, a mawkna maw, i laihilhna hi in ah, tuate lakah, hua a puan a kibang zaw deuhte, sia siamahte hi. Ko innkuan bel naupangte sangkhak le mission ah siamahte hi zel. Sang hon cianga sang naupang cih dan hi in ah, tua munah i nasepna mun in ah hua a tu zeizaite pen, i mission ah i sang naupangte hi. In ah tutung kong paina pen biakinn thak deih hi ngiat ei. In hua mun pen tua hong kilak i biakinn hih ciang a kizo hi ta in ah, biakinn lam nading ci-in ah lungsim sungah ngaihsutna a masa in ah a om pah hi lo napi in ah, a hua i kikhopna i mission inn pen paikhia un cih leh a kipaikhiat pah nading dinmun ahih manin ah mun kip lo. Ahih manin ah tua munah 2019, 20 panin ah mission sem in ah Kawlte lakah a lusen khawng a om teh, a om bangbang puansilh nikte ahi zongin ah, a om bangbang antang ahi zongin ah, ei khanglui pau in ah bel antang tuibuk cin, tuibuk bel hawm sam kei ung in ah. Singzing suangzik a cih dan a, suang khawng in teh nei lo napi in ah, singzing suangzik a kicih dan a. In tua mun ah 2023 kum in ah kikhop kipan ding in ah, ko in ah a tawntung a, a kikhawm den. Hi in ah kikhop kipat ding in ah ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, innkuanpihte pai ma, zingtung a tho baih a thu ngen ding cih ka lungsim sungah suak in ah, thu ngen in ah ka pai teh ka lungsim sungah, Topa aw, Zangkung khuapi sungah mite Pasian min phat in ah, tua tui lak a tui kitanna dan khat a om om lai a man pen. Topa aw, mite ta inn hoih sungah, hih no a dan ma, soundproof sungah Topa min phat in ah, Topa pahtawi in ah om a, ko Zangkung khuapi sungah teng hi napi in ah, en leu cin tuk ciang a hua lei khawng dawi in ah, tua dan a a kipai in ah, Topa aw, ko tuk ciang in ah buannawi lakah na min hong phat a, khal ciang in ah leivui lakah Topa ko zong na min hong phat nuam ung. Mite mah bang in ah puansilh nikten hoih tawh na min hong phat nuam ung. Bek tham lo in ah biakinn hoihte sungah Topa na min hong phat nuam ung. Tu laitak in ah ko Topa aw, nangmah kong biakpiakna uh pen, pastor thugen siamte in ah gua tuai meh in ah gua inn sungah om, nang sungah kei ka om a, kei sungah nang na om a cih dan in ah, tua bang dan mah in ah ko hih Zangkung khua sungah hih sang in ah a niam zaw ding a om nawn lo ah, Topa ko na min hong phat ding maw ci in ah, Topa mai-ah thu ngen in ah kiko in ah, ka khitui hong tak keuhkeuh in ah, tua laitak in ah ka lungsim sungah Topa in bang phawksak hiam cih leh, Late 113, a neu 7na, amah in leivui panin mizawngte lamto in, ninphual panin ah micimawhte le milungkhamte domto a, uliante tawh kikhawlsak a, ama mite ulian in a bawl hi ci. Halleluiah. Tua kammal tawh Topa in ah hong hopih in ah, tua tungtawn in ah ka lungsim sungah bang hong suak hiam cih leh, Isaiah 54, 54, a neu, a mun sim tektek ni. 54, 54 a neu 2na, na buk mun khan inla, na tenna puanbukte kizalsak in. Cilbawl kei in, na khau sausak inla, na khet phimte khenkip in. Halleluiah. Tua ahih manin ah ka lungsim sungah Topa ading in ah, mapang in ah kalsuanna, Topa in ah kalthak hong suansak ding, Topa min tawh kalsuanna, Topa in hong ompih ding cih lunggulhna tawh, biakinn den a i lah maw taw, tua ciang Topa in ah hong tutpih in ah, tutung pen gospel zong pai in ah, tua ciang in ah biakinn fund zong a zong a hong pai ing. Tua ahih manin ah tuni in ah ko zong no mah bang in ah biakinn hoihte deih hi ung. Amen. Ko bang box khat bek nei in ah, khum theih khempeuh khum mang gawp in, tua tawh Pasian min khawng a kiphat in ah, no mah bang mai hoih khawng, songbox hoih khawng ahi zongin ah, a tuamtuamte deih cih takin ah deih in ah, khitui luang in ah thu a ngenngen hi ung. Tua ahih manin ah pawlpi i siapa tungah zong bangmah pulak keng, zong gen keng. Tua ciangin ah upa khat peuhpeuh tungah zong bangmah gen keng. Pawlpi i thukhun a palsat ka hih leh zong, siapa biakinn hoih manin ah, pawlpi thukhun pial kha hi ci-in ah na na ngaihsun un la. Hih kong tun ciang ka lungsim sungah inn kimah, hih no ZCA pawlpi inn kimah hong vak a, biakinn huhna, ngen in ah hong pai man lo ding ka hih manin ka thusuak hi tua maw? Ka thusuak hi in ah, upate, sia siamahte in zong na lungsim uh tawh a kituak kei leh hong maisak unla, hiah phiat pai hong pua ing in ah, a sum bel patau om kei, a lai-a a mal maw taw, a lai-a a mal a om photphot ding thupi in ah, hiah Mangtawngpa siapa hi zong, tua ciang ah hiah siamah Cingnute zong, a kuamah peuh hih mun ah pek nih pek khat bek ahi zongin ah a pia nuam kha a om zenzente, siapan piak theih nading lampi khat zong hong hon lo ci-a na ngaihsut khak ding uh lau ka hih manin ah hihte hong pua ing in ah, hiah a nunglam pan khat in ah tavuan hong laksak unla maw taw, hih lamte khat in, tua ciang a mailam pan khat cih dan in ah, tua in ah ballpen khat tawh na lungsim sung uh a om zah damdam in ah na thungaih kawm un ah ngatsak le uh cin cih Topa min tawh hong thum ing. Topa min tawh nong mawhsak uh leh zong a thuak ngam hi mai nge tua pen. Hiah Topa min tawh a kalsuan nuamte tampipi nong piak uh leh no banga biakinn hoih sungah ko zong Pasian min phat baih ding. Amen. Pek khat zong nong piak kei uh leh, siapate a gengen pongang amau leivui lak nin phual lak tawh kilawm lele, a mel uh zong tua dan ding mai na ci uh leh lah no ngaihsut dan hi ta ven cin. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah a thupi pen in ah na dang thudang tampi tak sangin ah tuni in ah a thupi penpen in ah inn ciat ah ciah a Topa hong itna lungdamna thu mah i tangko ding tua mah thupi sa ing. Halleluiah. Innkuanpihte mangngilh kei ni guai. Inn ah ciah in ah i mission nasepna pen innkuan pan i pat ding thupi sa ing. Pasian min phat, Pasian pahtawi le Pasian nasepna cih pen sawlu ding hi lo, khuaiya ding. Amen. Tua ahih manin ah Topa nasepna adingin ah a thupi penpen in ah leitung hun lah sia semsem ta hi ciangin ah bangbang hi ta leh kei tu laitakin ah Topa Jesu hong pai kha zenzen hi leh, sunkal zankal khat in ah Jesu hong pai hi leh ka innkuan kim un ah vantung gam ka tung takpi ding uh hiam cih tua sangin ah thupi ka sak zawh hong om kei. Tu laitakin kei bang i tawntung mun ding, ka behpa uh, Sia Pum Za Thang in ah bang gen hiam cih leh, tu laitakin ah si lecin hell khuk sung tung ding cih na kithei cian hiam, ci-a a lehdot dan in ah, tuni in ah a zenzen in ah tu laitakin ah nang si zenzen lecin vantung gam tung ding cih na kithei cian ta hiam? Guai, hun nunung Kha Siangtho nasepna sungah maitai seusau a hell khuk lam khawng a zuan i hih khak ding maw taw? Hih teng khawng a kimu kei in ah, kei bang na mai bang ding kei in ah, bangci dih a, tuhun ciang ei pen bang om hiam cih leh, piangthak kei teh ci leng ngap na hiam a kici ding maw taw? Tua sangin ah a thupi zaw pen, mite mai-ah i pianthakna, mite mai-ah Topa i upna, tuni in ah Topa ding i kalsuanna, tuate pen a thupi hi a. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa ding innkuan in ah a masa penpen ah tuni in ah innkuan mah i mission, innkuan panin ah pan ni a ci ngei kei bang. Kei bang Korea pan ah ka ciah zawhna a hang pen bang om hiam cih leh, Topa hopihna, na inn ah ciah inla, na mission pen na inn pan pan in. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian hong piak tate pen Sunday school ah siamah teng hilhsak, pastor teng hilhsak tawh a nuntakna uh picing zo lo ve. Tua ahih manin ah tuni in ah en, senior pastor te le assistant te in ah Pasian hong piak tate pen Pasian min phat a, Pasian pahtawi a, Topa bia, Topa sungah nopsakna picinna a neih theih nadingin ah tuni in ah inn mahmah panin ah Topa min a phat thei, innkuan a la sakhawm thei, innkuan a thu ngenkhawm thei, innkuan a Lai Siangtho simkhawm thei innkuan i hih ding thupi ahi ve. Halleluiah. I pawlpi cih pen innkuan hi ei guai. I pen i kimuhkhopna, i fellowship hi na. Innkuan sungah i pawlpi masa hong nuam photphot leh i fellowship zong hong nuam ding. En siate bekbek mawh pai in ah, a taktak a tuni in ah nang le kei nu le pate i dinmun pen bang om hiam cih leh i nuntakna ah tate makaih ding, tate picingsak ding pen nang le kei tavuan hi cih pen i tel ding thupi sa ing. I nuntakna adingin ah Doctor Do Kham in ah bang gen hiam cih leh, Lai Siangtho bu tawitawi lecin hun khat ciang kisim kha veve ci dan in ah, i tawitawi ding pen Lai Siangtho ahi ve. Halleluiah. I tawi Lai Siangtho in ah i nuntakna hong lamsang ding hi in ah, i phatphat Topa in ah eite mun sangna hong koih ding hi in ah, tuni in ah i sep masak ding le i hih masak ding pen bang om hiam cih leh, lungdamna thu tangko ding hi ve aw guai. Lungdamna thu na tangko leh na tangko lungdamna thu in ah nang hong lungdamsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. En i sep masak ding teng sem lo in ah, i sep loh ding teng pen i sep kisem kha in ah, Mate a lian 6 a neu 33na sungah, Pasian gam le ama dikna zong masa un, tua nate khempeuh kong pia thuah ding hi ci in ah, i zon masak ding pen Pasian itna, Pasian gam le a dikna in ah hong piak thuah ding teng pen ei lungkham masa zaw e. Zon masak a i neihte a kibuai hi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah hih mun ah hong pai mimal kim in ah Pasian gam le ama dikna zong masa kawm in ah tuni in ah tua teng pen A side lam, B side lamah kong gen nop pen bang om hiam cih leh, gualzawhna thusim cih hi kiukiau se hi. Tua pen Lai Siangtho Paunak, Paunak Lai Siangtho, Paunak Lai Siangtho a lian 4. Paunak Lai Siangtho a lian 4, a neu 23 ah, na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. Tuni in ah i nuntakna sungah ngaihsun in ahi leng, gualzawhna, guallelhna i cih zong pen a taktak in ah mundang pan hong pai hi lo in ah, hih i lungsim, i ngaihsutna mah pan a hong pai hi. Tua ahih manin ah tawh khat pen en in ahi leng, a hon nading tawhtang a tuam a kibawl lopi mate. Tua tawhtang, tawhbu khat sungah tawhtang khat pen a hon nading le a khak nading a kibawl mah bangin ah, tuni in ah na sungah mi gualzo ding le mi guallel ding i cih pen na lungsim ngaihsutna panin ah, ka lungsim ngaihsutna panin ah hong piang hi. Tua ahih manin tuni in ah mi gualzo khat hih theih nading na ngaihsutna, na lungsim ngaihsutna panin ah a kipan mah hi a, tu laitakin ah mi guallel le mi lawhsam, ahih kei leh mi guallel, mi daupai lo, ahih kei leh zulak salak ah a buai den i cihte khawng a taktak a, a lungsim ngaihsutna hoihtak a a kem zo lote hi. I nuntakna sungah, tua ahih manin ah Korea gamah ei phakna ciangciang dan khat in a gen in a hi leng, Korea gamah ci tawh mihau millionaire suak khat om hi ci. Tua pen amah pen Yoido Full Gospel tua Doctor Yonggi Cho pawlpi ah va kikhawm in ah, tua pa pen a kikhop teh biak, hih Pasian min phat nading, Pasian pahtawi nading ci-in ah inn biakinn ah kikhop nading khat inn kilam ding tua sum kidong ci ve. Sum a kidon teh tua pa pen a khut le a khe kihen cipsa a biakinn ah kipaipih in ah, tua a kipaipih teh tua pa pen min a tua sumdongte a pai teh laidal khat ngen in ah, tua laidal khat ngen in ah upna kamciam kipia ci. Upna kamciam kipia in ah tua cianga a man 100 kamciam ci. Tua pan ah upna kamciam dollar 100 kamciam in ah tua a gen teh a zi, a gei a tua zi in ah, hih pa thugen um kei uh maw? Amah pen matkhai, a mi bang lo mihai hi, ci-in ah a gei ah kuaman thusim vet lo hi ci. Um kei un, mihai hi ci, ci. Tua laitakin ah Kha Siangtho nasepna, tua Doctor Yonggi Cho in ah thu gengen, thu gengen in ah, a thugenna tungtawn in ah tua mihai a cih pau pen hong piangthak hi ci ve. Hong piangthak in ah a kihenna teng zong kiphel in ah hong dam hi ci. Tua pen amah a hai takpi mah zong hi in ah, tua a haina pen bang om hiam cih leh, nidang in ah amah pen mihau mahmah khat hi in ah, tua hih Bilat mi oya, sorry, mi oyate kibawlna setzung neipa khat hi in ah, tua teng khempeuh a sup khit teh amah a cih nading thei lo in ah, tua bang in ah hai hi ci. Hai in ah tua a hai pen mental hi, mihaite kikoihna zato khawngah kipaipih in ah dam zo lo in, ahi zong tua biakinn ah a kipaipih teh tua mihaipa pen tua setzung nei a, a zawng kikpa, lungsim tamkhampa pen hong dam hi ci. Tua banga a dam teh Doctor Cho kiangah, "Sia aw, pastor pa aw, ken tun bang sem ding ka hiam?" ci-in ah dong hi ci ahi ve. A dot teh pastor pa in ah, Doctor Cho in ah, "Ken tua sem in, tua ci in cih pen bangmah hong gen thei vat keng. Ahi zongin ah Lai Siangtho sim inla, na nuntakna Topa kiangah ki-ap in, na maban ding Topa kiangah ap in," ci-in ah tua pastor pa Doctor Cho i gen bangin ah gamta in ah thu ngen ngen in ah a ki-ap leh Mate a lian 5 a neu 13, "Note pen leitung ci na hi uh hi," cih Lai Siangtho simkha hi ci ahi ve. Tua pan simkha in ah, tua ciangah pastor pa kiangah dotna nihna dong kik hi ci ahi ve. Dongin, "Sia aw, ci zuak leng hoih na sa hiam?" ci-in ah pastor pa kiangah dong kik leuleu hi ci ahi ve. Tua pan ah a dot leuleu ciangah pastor pan, "Na kizawh leh nang i kizawhna pen a thupi penpen hi in ah, sawlzawh hat thu cih bang hi lo in ah, nang na kizawh leh na kizawhna bangin ah sem in," a cih ciangin ah tua piangthak mizawng, mihau a zawng kikpa, tua doctor pa i thugen za a piangthak a a dampa pen nasep kipan in ah tua ci hong zuak leuleu hi ci. taingte sena, inn khat khit inn khat hong zuak in ah, tua hong zuak ciangin ah hong khangto mahmah in ah Topa in zong thupha pia in, cikoihna gudawngpi khat hong lam hi ci ve. Lam in ah tua banga a van teng koih in ah ngau semsem, ngau semsem, a tawpna guah, tua a inn lam pen ci gudawng a koih pen dollar 5,000, 50,000 banga a bei a a lam hi in ah, tua sungah ci a dimtaka koih in ah, ni khat guah hong zu in ah, tui hong khang in ah, tua a ci teng pen hong beimang leuleu hi ci ve. Hong beimang leuleu in ah, tua leh mi khat hong pai ci ve. Mi khat hong pai leuleu in tua pa kiangah, hih pa pen a lungsim ngaihsutna pen a man lai mah ai tam maw, ai kei leh bang ci ai tam ci in ah a pai, a pai teh tua a sum maw taw, a ci khempeuh beimang a, a inn bek a cian pan ah, bang gen hiam cih leh tua hai ta hiam, a bang ci hiam ci a, kuama sawl lo a pai tua pa kiangah, ka van teng khempeuh bel sum khin mah ing in, pia khat zong nei nawn keng in, ahi hang ka neih Jesu pen kuaman hong guksak thei lo hi ci. Halleluiah. Tulaitakin ah i ngaihsut a bang lo, i nuntakna sungah i zum vaite, i UN vaite ahi zongin ah, i innkuan vaite ahi zongin ah, a tuamtuam kuama theihpih lo in ah i buaina tampi tak om kha ding a, ahi zongin ah tuate khempeuh sangin ah a thupi zaw leh eite nuntakna sungah a mang thei lo itna, a mong nei lo itna tawh hong it hih cizuak pan ah ka van teng, ka cih teng mang, beimang khin in, ahi zongin ah ka neih Jesu pen kuaman hong guksak thei lo, mang ngei lo hi a cih bangin ah tuni in ah Jesu i neih nak leh i kim i pam ah lungkhamna tuihual bangin ah om phial ta leh tuate khempeuh Topa in ah hong vengsak ding hi. Halleluiah. Tua ciangin ah tua pa pen nasep hong kipan kik in ah, Pasian upna le muanna tawh hong kipan kik in ah, tua bangah a kipat zawh a sawt lo in ah gualzawhna hong ngah kik in ah, tua mipa pen ci tawh hong hau kik in ah milian-a hong suak hi ci. Tuni in ah gualzawhna thusim pen kong gen nop in ah bang om hiam cih leh, i neih khempeuh a bei zongin, bei dongin ah i ma a kikhak zongin ah i lung a kiat kei nak leh mi gualzo dingte hi hang. Halleluiah. Mi gualzo khat i cih pen a lungkia ngei lote mi gualzote hi. Halleluiah. A lung a kia pahpahte pen guallelhna tawh a kidimte hi a, tua ciangin ah sum hau in ah milian-a na hi phial zong na lung a kiat leh mi guallelh mah hi veve hi teh. Tua ahih manin tuni in ah ka thukhupna nadingin ah gualzo nuntakna ah a nungta paisuak i hih theih nadingin ah bang om hiam cih leh, natna om lo in ah damna om lo hi. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah i theih dingin bang om hiam cih leh, thungetna lo in ah vangliatna om lo maw taw. Thungetna om lo in ah vangliatna om lo, natna om lo in ah damna om lo. Tua khit tak ciangin ah singlamteh lo in ah, singlamteh pua lo in ah gualzawhna om lo hi. Tua ahih manin ah gualzo Khristian nuntakna ah kisapna nei lo cih bang kihi zenzen lo a, ahi zongin ah a piangna khempeuh tungah Topa in hih thei hi ci-in ah i nuntakna sungah Topa muanna tawh a kalsuan mite pen mi gualzo bek hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah haksatna om lo hi lo a, tua haksatna sungah gualzawhna hong pia tawntung Topa hi. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah lungkia kei ni. Tuni in ah a gualzo nuntakna i nuntak theih nadingin ah, i nuntakna sungah i haksatnate i kantan theih nadingin ah lungkiat lohna, tuni-in ah sep tentanna, tuni-in ah i nuntakna sungah hanciamnate kisam a, tua bang nuntakna nei-in ah i nuntakna sungah Pasian hong piak i lungsim ngaihsutnate kem in ah, a hoih lam in ah i zatna le tuni-in ah mi gualzote hi ding hi hang cih hih teng hong hanthawn ing. I simkhiat Pasian kammalte le i gen a hoih sunsunte Topa'n i tanciat a dingin ah thupha hong piaksak ta hen.